Hayırlı aqşamlar, bugün Qırım işğaliniñ 670-nci künü, efirde Zaman, aftanıñ birinci iş künü olıp keçken haberlernen tanış etmege azırmız. Qırımda 26 fevral işi boyunca qabaatlanğan Talât Yunusovqa üç buçuq yıl şartlı ceza belgilediler. Böyle qararnı Aqmescitniñ Merkeziy rayon mahkemesi çıqardı. Yunusovnı Qırım Yuqarı Şurası ögünde olıp keçken mitingte iştirak etkeni içün qabaatladılar. Sanki o vaqıt Talât kütleviy qalabalıqlar iştirakçisi olğan. Qırımnıñ rus Yuqarı mahkemesi ise aynı vaqıt Ahtem Çiygoz, Ali Asanov, Mustafa Degermenci işini baqıp başladı. Soñki vaqıt olar SİZOda buluna ediler. Bunen beraber, skemlede daa üç qabaatlanğan, Eskender Emirvaliyev, Arsen Yunusov, Eskender Kantemirov. Olar mahkeme qararını azatlıqta bekley ediler. Qol tutmağa kelgen insanlarnı salonğa qoymadılar, tek davadan soñ soy-sopları salonğa keçip oldı. Nevbetteki mahkeme toplaşuvını yanvarniñ on beşine tayinlediler. Как заказали, так оно и будет, конечно, мы же понимаем прекрасно. Понятно, что политическая подоплека этого процесса, она даже не обсуждается, процесс политический. Трудно что-либо говорить. В сегодняшнем заседании больше рассматриваются технические моменты, разъясняются права обвиняемым, потерпевшим. Вот. Сегодня, я думаю, все так и закончится. Мы определимся с порядком, как будут представляться доказательства, и, думаю, уйдем на перерыв. Вот. А каких-то глобальных сподвижек пока нету. Ну, рассчитываем, конечно, на объективность, а там уже посмотрим. Да, там порядка 70 потерпевших, если я не ошибаюсь. Но сегодня не все они явились, явилась только часть, остальные, как заявил суд, подали заявление о рассмотрении без их участия. Защита будет требовать явки всех потерпевших, потому что они давали показания, и к ним есть определенные вопросы. Ukraina Tış işler nazirligi Qırımda 26 fevral işi boyunca başlanğan rus mahkemesini tenqit etip, mabuslarnıñ azat etilmesini talap etti. Nazirlikniñ beyanatına köre, yaqalanğanlar fevralniñ 26-sında tınçlıq aktsiya iştirakçileri edi, o vaqıt biñlernen insanlar Ukraina birdemligini qorçalamaq içün çıqqan ediler. Міністерство закордонних справ України заявляє рішучий протест у зв'язку з початком судилища російської окупаційної влади над учасниками мирної акції в Симферополі 26 лютого 2014 року Ахтемом Чийгозом, Алі Асановим, Мустафою Дегерменджі, Арсеном Юнусовим, Ескендером Емірвалієвим і Талятом Юнусовим, які цього дня виступили на захист своєї батьківщини і збереження територіальної цілісності та суверенітету України. Розправа окупаційних властей над захисниками рідної землі від російського агресора – цинічний виклик міжнародному праву та світовій спільноті. Політика переслідування російської окупаційної влади кримських татар, випадки насильства і жорсткого поводження з ними, факти примусу до депортації, обмеження права на віросповідання, руйнування громадських організацій і переслідування ЗМІ та журналістів перетворили Крим в острів страху та страждань його корінного народу. Ми вимагаємо від російської сторони припинити переслідування представників кримсько-татарського народу в тимчасово окупованій Автономній Республіці Крим. Rusiye ve Qırımda olğan ukrain ve qırımtatar siyasiy mabuslarına destek köstermek içün marafon başladılar. İstegi olğan insan 21 siyasiy mabusqa mektüp yollay bile. Mektüpniñ rus tilinde siyasiy çağıruvlarsız yazılması şarttır. Konvert üstünde siyasiy mabuslarnıñ tolu adı ve doğğan yılı belgilenmek kerektir. Mektüplerni Kiyevde yerleşken Meclis ofisi Sedova 22 adresi boyunca yollamaq mümkündir. Kazaklar qırımtatar soqaqlarınen basqın keçirdiler. Vaqia Orqapu rayonınıñ Dolinka köyünde yüz berdi. Yigirmiden ziyade kazak öz yolbaşçısı ataman Yakovlevnen qırımtatarlarnıñ evlerinen reyd keçirdiler. Bu aqta Orqapu regional meclis reisi azası Saniye Ametova bildirdi. Sebebi ise sanki köydeki duraq yol keçitleri Ukraina timsali tüsüne boyalanğan. Kazaklarnen beraber FSB hadimleri de iştirak etken. Olar ise doquz qırımtatar evini ziyaret etkenler. Evlerniñ birinde tiklengen qırımtatar bayrağı musafirlerni quturtqan. Ametovanıñ sözlerine köre, böyle kampaniya diger köylerde de ötkerile bile. Qırımda Qırımtatar qadın-qızlar ligası ofisin, ligasını ofisten quvalar. Bu aqta teşkilât reisi Safinar Cemileva bildirdi. Liga ofisi Aqmescitte Gasprinskiy kitaphanesiniñ territoriyasında yerleşe. Safinar Cemileva bildirgenine köre, bir qaç afta evelsi kitaphane yolbaşçısı Ofisni ışıq ve qızdıruvdan söndürgen, endi ise ofisni terk etmege talap ete eken. Sanki bina qazaiy alda. 20 yıl devamında Qırımtatar qadın-qızlar ligası öksüz balalar ve ihtiyarlarğa yardım etip, bir çoq hayriye tedbirlerini keçirdiler. Keçken sene teşkilât Rusiye qanunları boyunca qayddan keçip olamağanı sebebinden işini toqtatmağa mecbur oldı. Директор библиотеки имени Гаспринского Яхьяева Гульнара написала нам письмо с такой материнской заботой, что помещение нужно опечатать, и нас просят, чтобы мы до Нового года освободили помещение. Мы на сегодняшний день не можем никуда пожаловаться, потому что мы не зарегистрированная организация в России. И что нам никто не протянет руку помощи. Поэтому они решили воспользоваться этим ситуацией и нас выставить. Yanvarniñ birine qadar Qırım narazılıq meydanlarında qurulğan episi binalarını yoq etmek kerektir. Aksi alda olarnıñ saiplerine topraq ayırmaycaqlarını bildirdiler. Bunı topraq munasebetleri boyunca komitet reisi Yevgeniya Dobrınya bildirdi. Evelsi ise Qırımnıñ Devlet milletler komitetinde narazılıq meydanlar saipleri yanvar 1 kününe qadar ariza tapşırmasalar, bu binalar qanunsız olaraq belgilenecegini bildirgen ediler. Qırım qamaçav aktivistleri blokpostta maşinanı ziyaret etken vaqıt eki granata ve bir mayın taptılar. Maşina yarımadağa yol ala edi. Tafsilâtlıca Gülsum Halilova levhasında. Bu mikroavtobusnı tünevin gece blokada aktivistleri Çonğar keçiş noqtasında toqtattılar. O, Mariupolden Qırımğa yol ala edi. Maşina Donetskte qayd etilgen. Teşkerüv neticesinde torbada eki granata ve mayın tapıldı. Это очень хитрая граната, она это российского образца. Aydavcınıñ aytqanına köre, bu torbanı oña Mariupolde berdiler. Onı Gasprağa alıp ketmek kerek edi. Kamerağa izaat bermege ise red etti. Ну, вот такой полной опе. Все, что я могу сказать. Ну, вы получили посылку. Adise yüz bergen yerge militsiya, pirotehnikler ve Ukraina telüke hızmetler hadimleri keldiler. Maşinanı daa bir kere teşkergen soñ uquq qoruyıcılar gizli yerni keşf ettiler. O, salon töpesinde yerleşken. Aktivistlerniñ aytqanlarına köre, bu maşina bir qaç kere keçiş noqtasından keçken edi ve er sefer bagajnikni köstermege red etti. Bu kere ise aktivistlernen beraber militsionerler de tura edi. Когда мы остановили машину, получается, водитель отказался показывать содержимое своего багажника, отказался выгружать сумки. Вот мой коллега тыкнул на определенную сумку, он ее вытащил, начал открывать, мы увидели подозрительную коробку в ней. Водитель, ну, по его словам, там были поршни какие-то на машину, то есть что-то такое. Он начал разрывать коробку, в ней мы увидели две гранаты. Telüke hızmetler hadimleri patlav aletlerini aldılar. Aydavcını ise tutmadılar. Onen subet etken soñ Qırımğa keçirdiler. Gülsum Halilova, Kristina Lizagub. Zaman, ATR. Türkiyedeki qırımtatar dernek temsilcileri Qırım qamaçavını ziyaret ettiler, aktivistlerge urba ve ayaqqap ketirdiler. Ziyaret Kiyevde ötkerilgen Bütündünya qırımtatar kongressiniñ qararına köre ötkerildi. Türkiyede yerleşken Qırım inkişaf fondu blokada aktivistleri içün para toplav aktsiyasını keçirdi. Toplanğan parağa 250 kurtka, 250 qalpaq, 200 çift ayaqqap ketirdiler. Vallahi biz Qırım'la 250 seneden beri özümizge qaytıp kelecek dep bekleymiz. Türkiye olarak da На протяжении 250 лет надеемся на то, что Крым станет свободным и независимым. Мы, как представители диаспоры, помогаем всем, чем можем. Совместно с диаспорами со всего мира протягиваем руку помощи и молимся за весь крымско-татарский народ. Üşümekten, soğuktan qorçalamaq içün bir şeyler getirdik. Getirgen Это чтобы защитить наших активистов от холода. Мы решили привезти им одежду. Это не военная одежда. Куртки, теплые ботинки и шапки. Getirdik. Yani askeri malzeme yoq işin içinde. Kalanlar şu anda 5000'in üzerinde Kırım В Чанаккале 5000 крымских татар. Они все ждут и всеми силами готовы помогать своим Kırım'a соотечественникам. destek vermek için uğraş vermektedirler. Rusiyede Ukrainağa destek köstergen genç Vlad Kolesnikov suiqast etti. Oğlan öldürici dozada ilâc içken. Vladnı qurtarıp olamadılar. O, iyün ayında belli oldı. Derske o, Ukraina bayrağında olğan futbolka ve Qırımnı qaytarmaq yazısınen keldi. Bunen beraber, Oquğa, oquv müessisesine cenkke qarşı şiarlar astı. Böyle areketlerden soñ onı tehnikumdan quvdılar, onen mahsus hızmetler hadimleri meraqlandı. Rus arbiylerini çağıruv merkezinde öz qardaşlarına qarşı cenkleşmeycegini bildirdi ve öz telefonında Ukraina marşını yañğıratqan edi. Vaqtınca köçken insanlar Rostplay teatrini açtılar. Teşkilâtçılar arasında Qırımdan köçken rejissör. Seyircilerge Anton Romanovnıñ Opolçentsı temaşasını kösterdiler. Numayışnı Donetskten köçken sakin hatıravları esasında yazdılar. Cenkâver rolüni Qırımdan Galina Cikayeva icra etti, Qırım işğalinden evel o Karman art-merkeziniñ teşkilâtçısı edi. Я вот в Донецке, да, я по, по, по Донецку, по области, да, я каждую дорожку, в каждом городе был, каждую дорожку знаю, но, но ну, никуда не выезжал, да, ну, потому что, ну, так сложились жизненные обстоятельства, ну, не было возможности, в основном финансово куда-нибудь выехать, ну, даже в Крым, да, вот. И почему я должен быть там за Украину, если, если я вот 30 лет в Донецке, в Киеве первый раз? Якби я писав таку п'єсу, я драматург, так я би перевіряв всю інформацію на правдивість. На війні буде завжди багато правд. Кожна людина представляє себе хорошим, як і герой цієї п'єси, так, цього, цього моноспектаклю. Він не завжди може бути правдивим, він може щось видумувати, щось брехати. Сейчас был бы в Донецке, взял бы автомат, вот, вот, пришел, так, взяли бумажечку, написали на бумажечке обязанности, кто за что отвечает. Да, вот так вот взял автомат, да, так же жестко, но потому что пришлось с, вот с этим, с оружием. Вскрыть человека. Да? Потому что, ну, реально мы видим перед собой обычно врага, за которым не видно человека. А мы все люди, у нас мы все хотим любить, мы все любим своих детей, мы все любим, мы все готовы за них там положить свою жизнь. Вот. И где-то как-то, может быть, понять, понять, простить где-то, и что-то с этим сделать. После этого спектакля выходишь с огромным количеством вопросов, в первую очередь к самому себе, с огромным желанием не соглашаться. И это тот самый формат, когда дискуссия после спектакля, она наиболее уместна. Facebooknıñ qırımtatar qullanıcıları müteber insanlar fleşmobını başladılar. Fleşmobnı qullanıcı Edem Faytoncı teklif etti. Estafetanı qabul etip, qullanıcı qırımtatar halqınıñ inkişafına öz issesini qoşqan insan aqqında yazmaq mecbur. Soñra estafetanı üç dostuna yollay, dostlar ise 24 saat devamında belli insanlar aqqında yazmağa mecburlar. Fleşmobda sağ olğan artist, jurnalist, yazıcı, ressam, iş adamı, milliy areket iştirakçisi aqqında yazmaq mümkündir. Kiyevdeki qırımtatar balaları ilk kere yılbaş bayramını qayd ettiler. Yañı yıl qırımtatarlar içün ananeviy bayram olmasa da, ana-babaları kontsert keçirilmesine qol tuttılar. Çıqışlar qırımtatar tilinde ötkerildi. Bu balaçıqlar ilk kere Yañı yılnı Vatandan uzaqta qayd eteler. Qırımtatarlar içün Yañı yıl ananeviy bayram olmağanına baqmadan, ana-babalar balaçıqlarnı quvandırmağa isteyler. Ayaz dede mahsus Qırımdan keldi. 1000 kilometr yolnı keçti, boş degil, bahşışlarnen. На санях это делается легко. На санях по небу и вперед, никакой таможни, ни, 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 ни границ, ничего. Ну, на самом деле, есть сам, если говорить серьезно, то есть определенные сложности, есть определенные трудности, но об этом не в этот праздничный день. Так я не готовился, наверное, ни к чему, как вот в этот раз, потому что я знал, что... что мое выступление будут смотреть в том числе и мои дети, они участвовали сегодня. И волновался, прежде всего волновался не подвести детей. Bayramğa balalar tahminen bir ay azırlıq kördiler. Ana-babalar eyecanlanalar. Kontsert ana tilinde keçti. Balalar yırlarnı icra ettiler ve şiirlerni oqudılar. Qış keldi, qar yağdı, ortalıq bem-beyaz, Camlarına ressamday örnekley şu ayaz. Musafirler ve balalar, aşıqıñız bu zalğa, Oyun, külkü isteseñiz, buyurıñız bayramğa. Qar yapalaqlana, balıçıqlar zevqlana, Qar boranı üfürte, ayaz bizni sekirte. Bugün bayram, Yañı yıl, kel, dostlar, oynayıq, Dülber narat etrafında horan tepip başlayna. Yañı yılnı bugün biz oyunnen qarşılayıq, Babamnıñ yaşına yetip sağ-mağayıq. Yılbaş bayramıñız hayırlı olsun! Tedbir teşkilâtçıları bala ve olarnıñ ana-babalarına qırımtatar müitini yapmağa tırıştılar. Дополнительный повод для того, чтобы наши дети могли исполнить наши национальные песни, чтобы могли исполнить национальные стихотворения на родном языке, чтобы могли станцевать национальный танец. Я думаю, что сегодня это получилось, потому что для детей в любом случае это праздник. Была инициатива родителей, была инициатива преподавателей. Самое главное, хотели наши дети. Да? Вот они живут в Киеве, они видят тут новогодние утренники. И у нас появилась идея провести такой Новый год только в крымскотатарском стиле. Всем не хватает такого новогоднего чуда, новогоднего праздника. Вот для этого, наверное, мы его и решили провести. Balalar evge tatlıqlarnen qayttılar. Elvina Seitbullayeva, Asan Eminov, Zaman, ATR. Yarımadağa aqiqiy qış kele. Qırımda furtuna vaziyetini ilân ettiler. Gece birden ava suvuqlaşacaq, termometrler sıfırdan aşağı 12 derecege qadar tüşe bile. Qar furtunası, yollarda buzlavuq ve şiddetli yel olması beklenile. Sinoptiklerniñ tahminlerine köre, suvuqlar yanvarniñ dörtüne qadar üküm sürecektir. Bugünge bu soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi aqşamlar tileymiz. ATRden ayırılmañız.